Yavuz Karasu. Dragan. Evet, benim. Hop! Neredeyim ben? Bir süre burada benim misafirim olacaksın. Ne zamandır buradayız? Neredeyiz biz? Henüz 1-2 saattir. Ama birkaç yılda burada kalabiliriz. Ne yapacaksın? İşkence mi edeceksin? Sana konuşacağımı mı sanıyorsun? Aman konuş ya da konuşma umurumda bile değil. Sadece sana işkence yapma fikri hoşuma gidiyor. Yanıma gelsene Dragan. Senden korktuğumu düşünmüyorsun değil mi? Gelemeyeceğini biliyorum. Bilmiyorsun. Gelebilirim Yavuz. Yanına gelebilirim. Ama eskaza ben yanına geldiğimde sohbet ederiz. Arkadaş olabiliriz. Beni sevebilirsin. Şöyle ortalama bir hesap yapıyorum. Düşmanlarından çok sevdiklerin ölmüş be. Ya da seni sevenler. Sana sarı komutan diyorlar ya. Aslında sana lanetli komutan demeleri lazım. Kes lan sesini. Önce annen. Sonra nişanlın. Sonra... Aman ne bileyim işte liste böyle uzayıp gidiyor. Allah'ıma şükürler olsun ki bana senin gibi bir evlat verdi. Aşkım, ben gerçekten korkuyorum. Ben karımı kaybettim. Ben de nişanlımı kaybettim. Sen onu vurmadın ama. Yavuz, sana şunu söylemiş miydim? Ben bu sonları hiç sevmem. Sana bunu yaşattığım için kendimden nefret ediyorum. Ben senin için hayallerimden vazgeçmedim. Ben hayatımdaki bütün fazlalıkları çıkarttım. Ne hissettiğini, ne düşündüğünü hiç kestiremiyorum. Geçmiş olmayan bir adam gibisin. Ayrıca olay yerinde polis memuru şehit oldu. Evet sayın seyirciler. Şu an için ölüm ve yaralı konusunda resmi bir rakam geldi. Merve! Merve! Merve sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Yani yalnız karar. En çok aranan nefret
Yavuz, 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 Yavuz. Ne verdin bana? Seni öldüreceğim. Seni geberteceğim. Vallahi beni öldürmek için pek doğru bir yerde olduğunu söyleyemem Yavuz. Ne istiyorsun? Ben senden ne isteyeceğim be? Sen kimsin? Sen zavallının tekisin. Ben sana acıyorum. Şuraya bak. Bütün sevdiklerini tek öldürmeyi başarmış bir zavallısın. Hayır, ben de kendi sevdiklerimi öldürdüm ama bunu bile isteye yaptım. O yüzden senin gibi vicdan azabı çekmiyorum. İnsan olmadığın için olabilir mi? İnsan olmak. Bayılıyorsunuz bu insan olmak lafına. Nedir ya insanın diğer canlılardan farkı? Onlara eziyet etmek dışında insanın ne farkı var? Bırak bu lafları. Ne verdin Yavuz'a? Ne bu? Önemli bir şey değil. Acısını ve gördüklerinin etkisini arttıracak bir şey. Buradan çıktığında hayattaysa bile ölmek isteyecek. Güzel. Ama şu an ilgilenmen gereken bir konu daha var. Tamam, geliyorum. Yavuz, bana 2 dakika verir misin? Sadece 2 dakika. Teşekkür ederim. Bu arada beklerken sıkılma diye. Nedir, ne oldu? Erdal'ı aldılar. Peşimizdeki timden de kurtulamadık. Önemli değil. İçerideki hepsinden kıymetli. İçeride bir ganimet var. Ya konuşursa Erdal? Çok şey biliyor. Ben bunu düşünmedim mi zannediyorsun? Kadınlar. Telaş etmekte üstünüze yok. Nisan Hanım. Erdal'ı almalarına nasıl izin verirsin Dragan? Konuşursa sonuçları ağır olur. Dostlarımız için de bizim için de. Merak etmeyin, Yavuz Karasu elimizde. Eğer Erdal'ı konuştururlarsa Yavuz'un öleceğini biliyorlar. Bunu göze alamazlar. Ne yapmayı düşünüyorsun? Erdal'ı konuşturmalarına izin vermeden tabii ki geri alacağım. Güzel. Elini çabuk tut. Hepsi o çok güvendiğin Dragan yüzünden. Bir adama sahip çıkamadı. Endişe edecek bir durum yok. Elinde Erdal'a karşı büyük bir koz var. Erdal örgütün kara kutusuydu. Bu yüzden başımıza bir iş gelirse Dragan'a hesabını sorarım. Dragan'ı karşına almak istemezsin Cemal. Daha onu tanımadın. Halledeceğim diyorsa halleder. Haber bekle bizden. Demek örgütün habercisi sensin ha? Posta güvercini misin lan sen? Ben hiçbir şeyi bilmiyorum. Yanlış adam aldınız beyler. Ben hiçbir şey yapmadım. Daha ne yapacaksınız lan? Üstümüze ateş ettiniz ya. Ulan hadi herif. Ne biliyorsan tek tek öteceksin. Duydun mu lan beni? Bırakın şimdilik. Bildiği ne varsa söyleyecek nasılsa. Şu sınırı bir geçelim de. Komutanım, adamın telefonu çalıyor. Ben Dragan Ratkoviç. Şimdi beni iyi dinleyin. Erdal'ın elinizde olduğunu biliyorum. O zaman yakında sıranın sana geleceğini de biliyorsundur. Zevzek zevzek konuşma. Bende de size ait olan bir şey var. Komutanınız Yavuz Karasu.
Ya da işte eski komutanınız her ne altsa. Ne diyorsun lan sen? Şartlarım şimdilik şöyle. Erdal'la beraber sınırı geçerseniz Yavuz ölür. Erdal'ın kılına zarar gelirse Yavuz ölür. Ve Erdal'ın size konuştuğunu anlarsam Yavuz ölür. Yalan söylemediğini nereden bileceğiz? Doğru, haklısın. Ha şöyle yapalım. Evet. Merhaba de Yavuz. Komutanım. Anlaşma basit. Erdal'ı verin, Yavuz'u alın. Aksi halde komutanınızın ölüsünü bulursunuz. Sakın bu aşağılık herifi dinlemeyin. Sakın! Benim için Erdal'ı verirseniz hakkımı helal etmem. Duydunuz mu? Neyse. Bundan sonra karar sizde. Ya bana Erdal'ı verirsiniz ya da canlı yayında Yavuz'un ölümünü sadece size değil, ülkenizdeki herkese izletirim. Ortaya çıkacak olan karışıklık sadece bana yarar. Siz en fazla tıklanma rekoru kırarsınız. Yani öyle ya da böyle ben kazanırım. Ulan komutanıma bir şey olursa senin kafanı kopartırım lan! Tabii. Şöyle yapıyoruz. Saat 4'te Taşçılar yoluna Erdal'ı getiriyorsunuz. 30 saniye bile geç kalsanız komutanınızın kıvranan bedeniyle karşılaşırsınız. Çıldıracağım lan. Lan çıldıracağım, duramıyorum lan. Lan çıldıracağım, delireceğim lan, duramıyorum. Lan senin canını alırım lan. Canını alırım senin. Planlarınız suya düştü galiba ha? Kes lan sesini. Kes! Öldürürüm lan seni. Öldürürüm lan seni! Gebertirim lan seni! İn lan aşağı! İn lan! Aşağı in lan! Lan! Çık lan! Yürü lan! Abi! Yürü lan! Yürü! Gebertirim lan seni! Gebertirim lan! Abicim! Yaşanlı! Çık lan! Çık! Abi! Yaşanlı! Gebertirim lan! Sakin ol diyorum Keşanlı! Keşanlı bırak adamı! Kaldır şunu Tom! Başaramayacaksınız! Keşanlı bırak! Keşanlı bırak adamı! Bırakın lan! Bırak! Abi tamam yeter öldüreceksin! Keşanlı bırak! Keşanlı sakin! Olamıyorum! Komutanımı öldüren adam! Kalk kalk! Gel lan gel! Bu Dragan nasıl aldı komutanım? Ne ara aldı? Hayır abi ben anlamıyorum ya. Yavuz komutanımı almak bu kadar kolay mı ya? Ne bileyim kolay mı değil mi? Yapmış bir kalmışlardır işte. Takas diyor herifler, ne yapacağız? Bu kararı biz veremeyiz. Erdem komutanımı aramam lazım. Fethi, alabildiniz mi Erdal'ı? Aldık komutanım. Aldık ama bir sıkıntı var. Ne oldu? Erdal'ın telefonundan Dragan aradı. O herif Yavuz komutanımı almış komutanım. Ne diyorsun sen Fethi? Nasıl almış? Nereden almış? Bilmiyoruz komutanım. Bizim Erdal'ı ele geçirdiğimizi öğrenince karşı hamle olarak Yavuz komutanımı aldı herhalde. Doğru söylediğinden emin misiniz? Doğru söylüyor komutanım. Görüntülü aradı. Gördük Yavuz komutanımı. Kapatmış bir yere. Dediklerimi yapmazsanız canlı yayında Yavuz komutanınızı öldüreceğim diyor. Allah kahretsin. Yavuz'a karşılık Erdal'ı istiyor ha?
Öyle komutanım. Takas için 3 saatiniz var dedi. Erdal da anladı tabii durumu. Hayatta konuşmaz artık komutanım. Bekleyin Fethi. Bulunduğunuz noktadan ayrılmayın. Biz hemen geliyoruz. Yavuz'u o halde bırakamayız. Ama Erdal'dan da vazgeçemeyiz. Erdal'ın bildikleri bizim için çok önemli. Bulacağız bir çaresini. Emredersiniz. Dragan Yavuz'u mu almış? Maalesef öyle. Nasıl almış ya? Nereden almış? Bilmiyoruz. Yavuz'a karşılık Erdal'ı istiyor. Tamam, vakit kaybetmeden yola çıkalım. Tamam, üstlerinle konuşup hemen çıkarız. Dragan'a istediğini vermeyeceğiz değil mi? Takas olmayacak yani. Derya, biz teröristlerle pazarlık yapmayız. Krizi bir şekilde çözmeye gidiyoruz, takasa değil. Ben de sizinle geleyim Erdem albayım. Erdal'ı sorgulamak için buraya getirmenize gerek kalmaz. Belki konuşur. Erdal durumu biliyor. Konuşacağını sanmıyorum. Hem senin için sınır ötesi tehlikeli olabilir. Ben bütün tehlikeyi göze alıyorum Erdem albayım. Yani en ufak bir şansımız olsa bile denemeye değer. Ben gidip başsavcımızla konuşayım. Tamam. Yalnız görev gizliliğini unutma. Merak etmeyin. Allah Allah. İnşallah başına bir şey gelmemiştir. Efendim? Turan Usta, ben Erdem albay. Buyurun Erdem albayım. Hayırdır? Şu sizin çırakla ilgili bir sorun var mı? Yani biz ulaşamıyoruz da. Ben de ulaşamadım. Bugün hiç dükkana uğramadı. Kaldığı yere gittim, ortalık bayağı dağılmıştı. Bir şey mi geldi başına acaba? Sanmıyorum. Acil görüşmemiz lazımdı da kendisiyle. Neyse. Merak edecek bir durum yoktur. Ben illaki bulurum onu. Bir gelişme olursa bana da haber verirsiniz değil mi? Merak ettim işte. Elbette. Görüşmek üzere. Ne olmuş? Turan Usta da bilmiyor. Herhalde kaldığı yerden almışlar. Ortalık dağılmıştı diyor. Erdal'ın peşine düştüğümüz için mi? Yani bir nevi sigorta gibi. Yavuz'un herkesin yumuşak karnı olduğunu biliyordur tabii ki. Evden aldıklarına emin miyiz? Ben bir emniyetten rica edeyim, ekip yollasınlar. İyi olur. Belki bir ipucu buluruz. Ben bölgeyle irtibata geçeyim, bize bir uçak ayarlasınlar. Fazla vaktimiz yok. İyi olur. İnşallah sonun baban gibi olmaz. Ah Agah Bey ah. Çok acı çekti rahmetli, çok. Rahmetli mi diyordunuz siz?
Gittiği yerde huzur içinde olduğuna eminim. Kendinizi böyle mi kandırıyorsunuz? Hangi konuda? İşte cennet, cehennem falan. Sen gözlerini kapadın diye bu alem yok değildir Dragan. Senin derdin ne? Senin gerçek derdin ne? Söyledim ya, kaç kere söyleyeyim. İşte Türkler, Müslümanlar. Ne yaptık biz size? Neden bu korku? Hangi korku? Türk korkusu. Vallahi şu an durduğun yere baktığımda pek korkutucu görünmüyorsun bana be Yavuz. Niye beni bu kafesin içinde tutuyorsun? Buradan çıkınca boynunu koparıp şuraya asacağımı biliyorsun değil mi? Saçmalama. Korktuğunu biliyorum Dragan. İtiraf etmende bir sakınca yok. Herkes korkuyor. Tek derdinizin ne olduğunu çok iyi biliyorum. Neymiş? Eğer biz güçlenirsek dünyada istedikleri gibi at koşturamayacaklarını biliyorlar. Asya, Afrika, Orta Doğu, Balkanlar, Kafkasya. Herkesin bizim etrafımızda toplanacağını gayet iyi biliyorlar. İstedikleri ülkede darbe yapıp insanları kurşuna dizemeyeceklerini, petrolü istedikleri gibi kullanamayacaklarını, insanları bir köle gibi yaşatamayacaklarını daha iyi biliyorlar. Affedersin ama bu kibir nereden geliyor? Bu kibir değil Dragan. Bunlar tarihi gerçekler. Bunlar yaşandı bu dünyada. Bunlar yaşandı ve tarih oldu Yavuz. Bizde bir söz vardır. Tarih tekerrürden ibarettir Dragan. Yani tekrar eder. Üzgünüm Yavuz ama saçma sapan bir rüya gördüğünü söylemek zorundayım sana. Biz bir rüyadan devlete büyüdük. Rüyasını görmeyene devlet nasip olmaz. Evet ama sen bu devletin geldiği noktayı göremeyeceksin. Umurumda değil. Ben ona bakmıyorum. Ben çorbada tuzum var mı yok mu ona bakıyorum. İşte ben de bundan çok tedirgin oluyorum. Çünkü ne zaman çorbada senin tuzun olsa ortalık felaket yerine dönüyor. Mesela annen, işte Bahar, baban. Onların adını ağzına alma. Benim lafımı kesme. Sen vebalı gibisin lan. Kime tutunsan, kime dokunsan acıyla ölüme sürüklüyorsun. Kes lan sesini. Ah, nişanlın. Merve miydi bu? Patlayarak öldü değil mi bu kız? Annen de öldü. Bahar karın. Karın yalnız öldü be. Bu kız hastane odasında tek başına can verirken sen yanında bile değildin. Sus dedim sana! İşte sen de böyle yapayalnız burada öleceksin. Arkadaşların buraya geldiklerinde böceklerin yediği cesedini bulacak. Seni tanımayacaklar bile. Ya da belki o çok güvendiğin Tanrın sana yardımcı olur. Bak işte orası hiç belli olmaz. Acıyorum sana Yavuz. Sana bütün samimiyetimle acıyorum. Sana bir şey itiraf edeyim mi Dragan? Hayatım boyunca intikam almak için tutuşmadım. Bu kadar sevdiğimi kaybetmeme rağmen.
Bana bunu sen tattırdın. Artık yaşamak için bir sebebim var. Sana teşekkür ederim. Komutanım. Vaktimiz çok az. Bu herifin de şakası yok. Ne yapacağız? Ya bırakın konuşturayım ben. Konuşur mu şu an Keşanlı? Bütün kozlar elinde. Ben konuştururum aga. Ben konuştururum. Ne demişler? Nus ile akıllanmayana etmeli tekdir. Yeter artık, böyle elimiz kolumuz bağlı bekleyeceğiz mi? Tabii ki de hayır. Ama takas falan yok. Unutun oğlum takası. Yavuz komutanın yerinde kim olsa seve seve ölüme giderdi. Ne yani, pes mi edeceğiz? Yavuz komutanımın ölmesine göz mü yumacağız? Lan oğlum sen ne her şeyi yanlış anlıyorsun ya? Durun bir oğlum, durun be! Bulacağız bir yolunu. Yavuz komutanımı da kurtaracağız. Bu herifi de konuşturacağız. Melisa? Mücahit, uygun musun? Yani pek değilim ama. Ne oldu, iyi misin sen? İyiyim, iyiyim. Sesin nefes nefese geliyor. Pardon hanımefendi, özür dilerim. Evet, ev arkadaşımla kavga ettik sadece. Biraz sinirlendim, çarptım kapıyı, çıktım. Bu akşam kalacak bir yere ihtiyacım var sadece. Ne yapacaksın şimdi? Ben de İstanbul'da değilim ki şu an. Aa, öyle mi? Neyse tamam. Zaten neden seni aradım bilmiyorum. Neyse ben bulurum o zaman kalacak bir yerler, merak etme. Görüşürüz. Dur bir dakika, dur. Dur, kapatma. Birini yollayacağım şimdi yanına. Kız kardeşim sayılır. Bu gece onda kalırsın, tamam mı? Tamam. Tekrar çok özür dilerim ama durum biraz acildi. Yok ya, ne demek. Hallederim ben. Sağ ol. İyi ki varsın. Efendim Mücahit abi? Nazlı, bir yardımına ihtiyacım var. Tabii de hayırdır? Bir arkadaşım bu gece kalacak yere ihtiyacı var. Melisa diye bir arkadaş. Neyin nesi, kimin fesi diye gözünü seveyim sorma. Bu gece sizde kalsa olur mu ha? Temiz, iyi aile kızıdır. Tabii olur. Yeter ki sen iste. Aslansın be. Tamam. Şimdi yolluyorum numarasını sana. Siz buluşursunuz. Tamamdır, bekliyorum. Nazlı. Ya Güler Hanım falan kim diye sorarsa? Tabii ki adın geçmeyecek, merak etme. Ey senin Allah'ına kurban be. Tamam. Yolluyorum şimdi numarayı. Tamamdır. Abi. Ne oldu? Bir sıkıntı mı var? Yok, hallettim. Abi bir şey diyeceğim ya. O çatışmada beni kurtaran sendin değil mi? Ay ben senin derdine mi çaylık? Her şey bitti. Tek derdimiz bu mu? Ben değildim oğlum. Ben değildim. Kimse kim geçti gitti ya. Allah Allah. Kimdi abi o zaman ya? Kim kurtardı beni? Komutanım. Erdem komutanım Dragan'ın verdiği saate yetişmezse ne yapacağız? Bulacağız bir yolunu. Beni kurtarmak için o aptalı sana getireceklerini düşünmüyorsun değil mi? Sen benim bir B planım olmadığını mı düşünüyorsun? Plan demeyelim ona. Tuzak diyelim. Daha doğru. Hatta
Bak bu daha iyi oldu. Ne be? Zeki olmak suç mu? Yani sen aptalsın diye ben mi suçluyum? Bizden daha akıllı değilsin Dragan. Ahlakın yok sadece. O yüzden kendini daha zeki zannediyorsun. Ahlak beceriksizlerin işidir. İdealleri ve hırsları uğruna yaşayanlar için değil. Ve sen çok ahlaklı bir adam olduğun için şu an oradasın. Doğru. Yoksa seni Viyana'da çoktan indirmişti. Ama sen hakikaten çok sıkıcı bir adamsın. Paralı bir köpek olmaktan iyidir Dragan. Erdal işi ne olacak? Verecek miyiz gerçekten Yavuz'u? Erdal'ı alacağız. Ama Yavuz için söz veremem. Daha yeni kavuştuk. Onu hemen kaybetmek istemem. Geç, geç. Yürü. Yanlış yapıyoruz avcı. Erdem komutanı beklemeliydik. Yetişemediler, ne yapsaydık? 30 saniye bile gecikirseniz öldürürüz komutanınızı dediler. Yetiştiler yetişemediler. Ben onu bunu bilmem. Bu yaptığımız büyük hata, haberin olsun. Ama hayırlısı, dur bakalım. Bir karar vermem gerekiyordu, verdim. İtirazın mı var Karabatık? Evet, var. Biz de Yavuz komutanı seviyoruz. Biz de Yavuz komutan için canımızı veririz. Ama kafamıza göre hareket edemeyiz. Bu yaptığımız büyük bir hata. İyi. Durumdan rahatsız olan varsa dönünce beni rapor eder. Ama şu anda timin komutanı bensem kararım budur. Bütün sorumluluk bana ait. Anlaşıldı mı? Sorumluluk bende. Komutanınızı dinleyin bence. En doğrusunu yapıyor. Siz komutanınızı bırakmazsınız, onlar da benden vazgeçmezler. Niye? Çünkü çok şey biliyorum. Keşanlı. Abi. Yaklaşmayın. Lan haysiyetsiz köpek. Bak ben tasmanı tutan kadar da vermeyeceğim süre. Sana 5 saniye veriyorum. Bildiğin ne varsa anlattın. Yoksa beynini dağıtırım lan! Keşanlı. İndir diyorum o silahı. Sen de beni rapor edersin dönünce avcı. Bu silah patlamadan inmez. 5. Abi sakın. 4. Keşanlı saçma sapan işler yapma. İndir şu silahı. 3. Keşanlı yapma. 2. Keşanlı dedim. 1. Yapamazsın. Yaptım bile. Dikkat! Kalk! Çaylak sen de ol! Ben de komutanım. Ne oldu? Taklaya mı geldiniz ha? Kes lan sesini kes. Dragan'ın adamları. Bunlar takasa falan gelmemiş. Lan güvenilir mi? Bunun böyle olacağı belliydi. Bunlar akıllarınca Erdal alacaklar. Yavuz komutanımı bize vermeyecekler, öyle mi? O iş biraz zor aga. Canımız pahasına mücadele edeceğiz beyler. Ölmek var, Erdal'ı vermek yok.
Merhaba, geldin mi? İçerideyim ben. Hah, tamam gördüm seni. Hah. Merhaba Nazlı ben. Merhaba Melisa, ben de memnun oldum. Ben de öyle. Teşekkür ederim geldiğin için. Ne demek? Mücahit abi endişeliydi biraz. İyisin değil mi? İyiyim. Ama hemen gitmesek olur mu? Biraz daha burada kalsak. Oturalım da sen iyi değilsin gibi. Kim var orada? Mücahit'i daha fazla endişelendirmemek için söylemedim ama... şu adamlar saatlerdir peşimde. Hemen kalkamayız. Kim onlar ya? Ayrıca ne demek peşimdeler? Dağ başım burası ya. Polisi arıyorum ben. Hayır sakın, polis olmaz. Polis gelirse ekmeklerine yağ süreriz. Olmaz, polis olmaz. Neden? Anlatamam. Ya ben senin de başını belaya sokmayayım gerçekten. Buraya kadar geldiğin için çok teşekkür ederim. Ama ben başımın çaresine bakarım, sağ ol. Olmaz. Seni almadan gidemem çünkü Mücahit abiye söz verdim. Keşan dikkat! Çaylak! Erdal! Ben de komutanım, ben de. Şimdilik. Ne oluyor lan? Komutanım, bunlar Erdal'ı sıkıyorlar. Lan bunlar Erdal'ı almaya değil, gebertmeye gelmişler. Ha? Şenlik var desene. Sen burada biraz bekle, ben hemen geliyorum. Ay dur, nereye gidiyorsun? Bir dakika dur. Buyurun hanımefendi. Kimsiniz kardeşim siz? Niye takip ediyorsunuz kızı? Nedir derdiniz? Bak seni tanımıyorum. Bu işler boyunu aşar. Karışma, üzülürsün. Allah Allah ya. Üzülür müyüm? Sen bir de tehdit mi ediyorsun beni ya? Eşkıya mısınız siz ya? Hayırdır? Bana bak. Yuh ya, ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsunuz kardeşim siz? Basın gidin lan işinize. Gücünüz kızlara mı yetiyor lan? Nasıl delikanlısınız? Yürüyün gidin buradan. Basın gidin lan işinize. Hadi kardeşim hadi. Hadi geçemezsin Murat. Burada böyle şeyler olmaz. Hadi abi. Hadi abi. Lan elini çek. Böyle şeyler olmaz. Hadi abi. Hadi. Geç bin arabaya. Hadi. Hadi abiciğim hadi. Hadi. Eşkıyalara bak ya. Hadi abi. Koru beni, koru yoksa onlar beni öldürecekler. Koru. Erdal'ı koruyun. Ölmemesi lazım. Ulan ne Erdal'mış be. Kendi canımı bu kadar korumadım arkadaş ben. Dur yapma. Yaşıyor değil mi? Yaşıyor komutanım. Kalk lan ayağa. Kalk. Hani lan seni gözden çıkartmazlardı? Ha? Bak seni gebertmeye gelmişler. Çekmişler fişini. Geri zekalı. Senin yüzünden biz de burada elek olacaktık. Aptal herif. Delik deşik olacaktın biz olmasaydık. Tamam. Ne istiyorsanız anlatacağım. Neyi bilmek istiyorsanız söyleyeceğim. Yeter ki beni onlara vermeyin, tamam mı?
Ailemle beni koruyun yeter. Sana inanmamız için önce bize bir şey vermen lazım. Cemal. 12 kişi arasında yerini bildiğim tek kişi Cemal Areş. Örgütün lojistik sorumlusu. İşte silahtı, roketti, tüm bağlantılar onda. Başka? Başka? Gizli bir mekanı var. Sevgililerinden birinin evi. Ama orada pek kimse kalmaz. Genelde boş olur. Haftada bir gün Cemal gider kalmaya. Bu akşam da orada olacak. İsterseniz adresi vereyim ha. Gidin kontrol edin. Saima Kareni adına kayıtlı. Tamam. Tamam atlattık geçti. Ya senin de başına iş açtım. Özür dilerim. Sen iyi misin? İyiyim ya. Küçük bir şey. Hem sen bir de karşı tarafı gör. Mücahit'in arkadaşı da Mücahit gibi olurdu tabii. Nasıl olacak? Bir taksi falan bulalım. Tamam. Tamam dayı oğlum. Eyvallah. Bilgileri teyit ettim. Hepsi doğru. Doğru. Salak. Nasıl olsa konuştu. Gerisi de çorap söküğü gibi gelir. Şimdi versek bunu Dragan'a. Gözünden anlayacak konuştuğunu. Ne olacak? Kafasına sıkacak. Erdal sana çok yazık oldu be. Ne diyorsunuz ya? Ne oluyor? Bir zamanlar kozlar senin elindeydi. Şimdi bizim elimizde. Bülbül, sen şakmaya devam et. Komutanım! Burası tamam. Kahretsin.